Un wenn sie gnue inebägge het, denn sajt sie: „Geissli weg, Tischli weg“, und alles isch verschwunde. I ha's ganz gnau gseh. Die het mi wölle mit eme Sprüchli ischlöfere. Aber mis drett Aug isch zum Glück wach blebe. Also, ihr bruucht's nöd besser da als mir. Die alt Geiss muesse weg. Und sie het e grosses Messer g'holt und het's der Geiss ins Herz g'stosse. Da isch Zweiäugli aus Feld rausgegangen und het ganz fest angefangen brieke. Auf einmal steht wieder die Fee vor ihm und sagt: „Zweiäugli, warum briekest?“ Und das Zweiäugli schluchzet: „Meine Schwester haben mir meine Geiss getötet. Und jetzt muss ich dann wieder Hunger leiden.“ Da sagt die Fee: „Zweiäugli, lass dir von deinen Schwestern das Herz von der Geiss geben und tu es vor der Haustür vergraben. Das wird dir Glück bringen.“ Sie isch verschwunden, das Zweiäugli het Tränen abputzt, isch hei zu den Schwestern und het gesagt: „Liebe Schwestern, gebt mir doch ein Stückchen von meiner Geiss. Ich will ja nichts Gutes, nur das Herz.“ Die zwei haben gelacht und das Dreiäugli hat gesagt: